Na 3 or ku Gino, riba bo plataforma digital di X-Ray. Awe nos tin huntu ku nos señor Arturo Saria. Ta kere nos por denomin'é komo un business executive i executive coach. E tin su mes kompania ku e ta duna training, e ta duna guia na e sektor empresarial. I nos kere, nos a pensa di papia kuné pasobra tur hende por a tuma nota for di siman pasá ku situashonnan geopolítiko a yega na nos porta tambe i gobièrnu a anunsiá ku kosto di bida ta bai subi den forma di oumento di kombustibel, utilidat. Nos tabata sa kaba ku den sektor di transporte pa trese container ta bai bira mas karu. Esaki e ta afektá e ta afektá e konsumidó, e persona, e individuo, pero e ta afektá tambe nos sektor empresarial i esei nos tin papia awe kuné riba dje ku señor Rosaria eigenlijk tin mas di focus riba e sektor empresarial ta nan ta duna trabou tambe na e indi na e personanan ke men di e ta interesante of importante pa nan tambe pa nos wak bon análisis di kiko posibel efektonan ta i kon nos por purba moda di mitigá esakinan mas tantu posibel. Señor Rosario, danki di a aseptá nos invitashon. Gino, danki pa invitá mi, pa bon siman pa e eskuchanan i pa mi ta un plaser pa mi ta akinan i interkambiá di opinion asina ei purba yuda e pueblo di Kòrsou en general pero en spesífiko e pueblo empresarial duna nan un par idea ku mi ta spera por yuda nan krese na un manera responsabel. Sí. So nan ta e backbone di kada ekonomia. Ekonomia, si. Ta e empresanan mediano, chikitu. Korekto, pasobra ta nan ta e parti mas grandi kaminda hende ta traha. Bo tin gobièrnu ku ta un parti grandi, pero e resto ta e parti empresarial ku ta duna e hende trabou pa nan por kuida nan mes i nan famia. Business coach of i executive coach, dispe nan un idea kiko esei ta enserá? Bon sa, eigenlijk bon ku bo hasi pregunta, business coaching ta eigenlijk meskos ku sports coaching. Ami tabata na hasi hopi deporte, tabata mi ta yòn, nos ta papia hopi kuenti padel, mi tabata tennis, mi tabata tennis antes, pero mi deporte principal tabata natashon. Ke men antes ta tempo ta na. Ta na natacion. Si, si, den si tok na piscina Benny Leito. Si. Tempo ta piscina di ref ainda. Si, mi tin ku papia ku bo despues di. Si, pero e bo tin ku mira ku ya komo coach lo mi tei tempo mi ta train meinta tambe mitar di seis pa mitar di shete anto atari nos a tin centrale training pero e coach tei tur dia ora bo tin training e ta wak kiko bo ta hasi ku bo slagnan ta bon. Ku bo ta kome bon, ku bo ta train ku peso etcetera tambe bon, pero si e coach bula den awa trek ban, abo no ta bai landa mas duru. Ta bo tin ku hasi e trabou. Anto esei ta mesun kos ku un business coach. Hopi empresario ta kere ku pasobra, bo nan ta bira empresario pasobra nan tin un fishi. Ke men bo por drecha sapatu, ba lanta un negoshi di drecha sapatu, anto bo ta kere pasobra, segun bo, Bo ta drecha sapatu bon, e negoshi tambe ta bira eksitoso. Pero no ta bai asina, pasobra komo empresario bo tin ku pensa riba yen otro kos, merkadeo, riba trahadó, riba finansas. Bo administrashon. Eksaktamente. Maneho di, si bo krese, maneho dje hendenan ku ta traha pa bo. Si, si, si. Ya, anto esei ora bo ta guia. Si. Ok. Ami mi deporte preferí ku mas hopi na chikitu tabata basketball. Ah, mi ta mira. Sí, nan tin makulia bala. Sí. Ya ta mi sinta aki. Señor Rosario, sí, manera nos a papia awor, desaroyo nan fervelo den mundo. Kosto di bida ta bai subi. Korekto. Ein aprel. Sí, anto no ta, no ta un mop manera nan ta bisa. No, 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 no. Lokual mi mira den weekend hende nan no ta hopi bezig kuné ainda. Yen aktividat riba kaya nan ta bai bin. Ami ta pensando kaba kon mi ta kuminsá spar sinku elo èkstra paso Korekto. e resibonan ta bai bin mas altu. Pero en todo kaso promé di aprel kombustibel, utilidat ta subi. Enton segun mi kompanianan di shipping a bisa kaba ku entrante 12 di aprel tambe bo ke trese maske ta un pakete fo'i djafó, e espasio ku ta kobra bo p'e den e container ei tambe ta bai subi di preis. Nos a kabi pasa den covid. Hopi hende lubidá kaba Hopi hende lubidá aparentemente. kaba. Sí. Pero e situashon di e negoshinan ta stabil, nan a stabilisá bèk i siña for di covid pa awor aki nan ta mihó prepará pa tipo di situashonnan aki. Bo sa, bon pregunta. Stabilisá, mi ta kere esei ta dependé na kada empresario individual, pasobra tin hende a, ya, hopi, algun sektor, laat mi bisa, si bo bisa tur kos ku tin hende ber di turismo i bou awor aki, ni, ni, bo no ta, bo no ta mester ta ni bon empresario. Awor aki ta lef, bo ta lef mei, ta parse manera tur kos ta krese, pero un di e kosnan ku mi ta kere Ami mes mester a para ketu kuné. E parti di covid, ya, nun di nos aki no a premir'é. E koi ta di un dia pa otro el a kai pasobra mi ta kòrda mi a mira koi kos a pasa na China i mi ta di yen kos ta tin bird flu ta tin yen dje ei tap ba haña bo konfrontá kuné. Anto mi mes mi klientenan tabatin un kliente ku tabata dependé ègt di turismo, sobrá no. Pero e gran mayoria di nan a wòrdu afektá pasobra tin di nan nan kliente sí òf nan kliente di nan kliente sí ta dependiente di turismo, anto ora ei. E tin un domino effect. E tin un domino effect. Pero mi ta kere e ta difísil. Hopi bia awor aki si kos ta krese bon, bo sa bo ta bisa, amo mi ta invertí pasobra kada florin ku mi hinka den e negoshi mi ta haña dies òf binti bèk. Anto. Ora kos stabilisá mi ta bai wak kon mi ta pone e sistemanan na lugá ke eseinan òf ora kos kalma, nunka e no ta kalma. Ke men si bo no pone pa bo mes ku ei fecha wou ke ei si mi ke krese na mi ke krese por ta mi krese ligu pero mi tin ku struktur'é mi tin ku pone e sistemanan den lugá ku por sigui hasi mesun kos mesun manera un ta dependé si ta Juni t'ei awe e koi ta bai asina anto mañan ku djes ke ta Maritza e ta bai djasana no tur tin ku hasi e mesun kos. Anto mi ta kere hopi bia, ya, te kosnan ku bo sa nos nos un nos no ta paga sufisiente tinu na dje pa strukturá e kosnan aki den un mihó manera. Awor e preis ta bai subi entrante di su tarifa di koriente ta bai subi entrante di januari awor. Aprel. Ya, aprel awor, promé di aprel awor. No ta aprel mo. Su prijs di combusti e prijs ke tin ku paga na koriente, awa, gasolin, si tin hende ta kore pe riba kai baby. Ki konseho lo bo duna nan pa nan pa nan ta atende mas mihó posibel ku ku ora nan haña koi riba dje? So ta kuantu? Un siman? Aki un siman? Si, awe nos ta bintitres kaba. Un siman ku un dia. Un siman ku un dia. E pode ser Ocho dia. E awa ku e koriente ta pag'é na final di luna, pero por ehèmpel gasolin si e ta kuminsá sintié dirèkt. Korekto. Bon, tin sierto kosnan ku nos mes tin den nos man. Esei ta bo gastunan. Ke men ami lo bisa promé kos, ey, para ketu na e gastunan. Si bo no tin un budget ainda, kuminsá traha un budget pa aprel si, ku lami bisa si bo ta sali i entretené kliente etcetera riba kuenta di negoshi ku bo por hasi te na un sierto persentahe, ey ta sinku shen florin pa luna bo ke gasta riba esei òf por ta bo ke hasié ménos. Ta 2000 bo ta gasta awor aki, kisas bo tin ku pone un máksimo, ke men wak bo gastunan. Tin sierto kosnan ku bo ta bisa ay ay ta problema pasobra tòg Sean ta drenta, awor aki por ta ta bisa, e e, bo sa, laga nos wak ku ta nesesario pa mi hasi e gastunan aki. Wak, tin sierto gastu ku bo tin ku hasi, bo tin ku paga hür, bo tin ku paga trahadó, etsetera, etsetera. Tin otro gastu bo tin ku wak bon ku ta bale la pena pa bo hasi nan òf pa bo hasi nan na e nivel aki. Pero trahamentu di budget tambe bo mester sa ta kon. Sí, anto einan, anto esei nos a papia un ratu. Wak, mayoria empresario a kuminsá un negoshi pasobra nan tin un fishi. Nan a bisa, ehèmpel, nan ta un, nan a siña kon pa drecha sapatu, nan a traha un kaminda un par di aña i despues nan a disi, ey, tene ke mi mes por hasi e koki, mi a kuminsá riba mi mes, tur hende ku konosé mi, Arthur ku ta atras e gallino, etsetera, etsetera, bin ku un bon nòmber, kos a kuminsá krese, pero ya, a yega komo un empresario, mi tin ku wak otro kos tambe, mi tin ku wak merkadeo. Si mi krese mi tin ku wak trahadó, mi tin ku zòrg pa e kosnan ta nèchi, mi tin ku zòrg pa mi tin por ta un ta mi mes ta hasi mi atministrashon, tene buki etsetera etsetera, pero mi mester tin wende ku ta hasié pa mi, ya mi sa ku fin di luna mi tin ku kiko mi tin ku paga tur OB keseinan pasobra tin hende mira esei ariba kuenta. Un ta bo sèn. Ambo. Mi keir un poko e weekend aki. Sí, ke men tur e kosnan ei komo empresario bo mester ta mas konsiente di tur e obligashonnan ku bo tin. Anto atrobe, manera mi a bisa, un ta bo mester ta e eksperto riba e tereno ei, pero bo mester tin un hende ku por sea e ta yuda bo òf ku e ta den dienst ka bo òf part time ta hasi e pida, por ehèmpel di administrashon ei, ya bo sa kon bo negoshi ta pará pa bo sa ku, ey, mi tin ku sigui dal bai manera mi ta bai òf Mi tin ku ahustá. Mi tin ku ahustá. Anto tin kos, mi te ainda mi ta keda strañá ku tin negoshinan ku tin manera dos, tres aña sin tin un jaarverslag. Nan no sa nan sifra di binti 24 ainda. Anto mi ta pone pa mi mes, e e pero ta kiko kiko bai robes akinan? Pasobra si bo no sa kiko bo tabata hasi, bo no sa ku bo tin ku ahustá si òf no. Den futuro, si. E ta tipo di ayudanan ku bo mes tambe por duna? Bon, loke nos ta hasi, nos ta, unu, pone bo na altura, nos ta laga, nos ta saka e potret, pone den bo kara òf pone e spil den bo kara, pa bo wak kon bo ta, bo negoshi ta pará i abo komo empresario awor aki. Anto nos ta mustra bo banda di esei un plachi kon nos ta kere e ta supos di ta. Anto ya, si bo bisa e e bo sa am tin di tiene ta bisa bo sa e kos por ta no ta perfecto pero ta mi bon aki. Ma ma hasi e koki binti aña of trinta aña asina aki of dies aña asina aki mi ta trankil asina fantastico. Mi por impone mi mustra bo so kon un otro manera lo por ta pero tiene ta bisa e e bo sa nunka mi no a realisa ku mi tin ku tene kuenta ku e kosnan aki. Mi ke hasi algu, anto a base di esei nos ta traha un plan ku abo tin ku ehekutá. Manera mi bisa bo, e landadó i si ami komo coach bula den zwembad landa pa bo, abo no ta bai landa maduro, ta bo tin ku, ta bo tin ku hasi esfuerso, ta bo tin ku tri. E don e trabou, e tin sentido pa por ehèmpel e kuminsá bira mas, laga nos bisa, laga nos bisa mas ferfelu na trabou di e paga airco. Pasobra sende mucho den pan, kòrda paga lus. Mi ta kere e tin ku bira mas konsiente. Esei ta un bon palabra. Bo sa e tende ki e kosnan ku nos ta hasi awor aki, nos mester hasi nan. E mester un kos masha simpel. Manera atrobe airco ami ta un kaminda mi ta hür ku ta inkluí koriente, pero ami ora mi sali ke men mi bai pa Por lo menos un ora for e trabou, mi ta paga e airco den mi camber. Dicon ya, mi a biba como mucha na Hulanda. Anto e tempo mi ta corda, ey, mi tata bisa amo cera e porta, si no e verwarming ta sali. Gasto. Ke men a bin cu e, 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 e esey, mane met de paplepel ingegoten, mane nan ta bisa, ke men e ta un cos facil, hopi, hopi simpel, pero ta bon cu hendenan bisa, ey, bo sa e gastonan, un dje cosnan, e gastonan cu mi ta haciendo awor aki, ta. Ta necesario, uno, anto e di dos, ok, si nan ta necesario, mi tin cu haci nan n'e nivel cu mi ta haci nan, anto si bo wak, mi accountant ta bisa mi, ey semper no, tin dies pa 15% cu eigenlijk bo por corta den bo gastonan, pasobra ta cos ta dispidi bo ta dispidi, si bo wak e, ke men eynan ta un bon comienzo. Eficiencia. Si. Pasobra si e empresario Ku e su oumento di gastu i pas'é één op één den su preis, subi su preis mesora, e ta kore e peliger tambe ku podisé e ta pèrdè kliente anto ku e por pèrdè su negoshi. Sí, loke nos a mira sí, unu, mi ta kere ku un gran parti di kompanianan, sea nan ta empresario òf ta kompanianan estatal, nan lo bai Hinka parti di e subida ei den nan prijs. Sí. Ke men si un gran mayoria di empresanan hasié, ya, atrobe si tur hende hasié, ba lefte mee, pero atrobe tin lo purba, bo sa si no mester, mi no ta hasié kompleto, pa bo purba wanta un tiki sla pa e konsumidó tambe. Anto atrobe tin Empresanan ta bende ku públiko grandi, business to consumer, anto algun otro ta business to business, ku nan ta bende ku kompanianan kisas mas grandi, anto tur lo tin un estrategia ku ta, ya, laga mi bisa ligá ku nan tipo di negoshi den e industrianan ku nan ta, pero e chèns ta hopi grandi ku mayoria, ya, preis lo bai subi den tur sektor. Den tur sektor. Si. Si. E cosa ku ta bisa ei mal esei awe di kompania aereo di Sint Maarten, Winair, nan ta bula entretanto tambe bia abou. Si. Nan ta bin Kòrsou, Aruba, Boneiru. Anto nan a bisa ku por lo pronto pa awor aki nan ta bai apsorbá e oumento di gastu. E ta bai a e ta bai a kosto di nan di nan resultado, di nan ganashi, di nan resultado finansiero. Pero mi ta kere nan ke tene un edge kompetitivo den region. Esei ta bon, laga nos wak pa kuantu tempu nan por Sí, nan a bisa pa awor aki, pa awor aki. Pero esei ta un Sí, sí, atrobe. Manera bo ta bisa, un pensamentu. Sí, un pensamentu ku bo bisa, ey, bo sa, por ta aki nan mi ta distinguí mi mes di e otro empresanan riba e tereno aki, ya, i lo yega un kaminda ku bo ta bisa, bo sa, mi mi no por, mi no por mas, mi ke toevallig Ma si pa anto e kok bo ta subi riba e e website di CBS, Centraal Bureau voor de Statistiek, si ku mi ta cbs.cw, bo ta mira gewoon inflashon e ultimo sinku añanan, dies añanan, si ku mi sinku añanan, inflashon tabata kasi 30%, ke men prijsnan ta gewoon ta sigui subi i Mi ta ripará. Si, pero ta subi gradual. Sí, sí. E sla ta bin. Sí, ora bin sla awor aki si bo wak kon gasolin a subi. Anto esei ta e kos no, gasolin tin un impakto riba yen kos ku ta bin despues. Pasobra ora unu bo a kumpra e produkto, laga mi bisa bo a kumpra e produkto na Merka, ka bira mas karu, bo a transport'é mand'é Kòrsou. A bira mas caro, bo mester core hib'é di haf, hib'é bo lugar, a bira mas caro, ke men tur e schakelnan ei, ke men no ta 1%, 2%, nan ta dies plus dies plus dies of diesinku, ke men e ta. Sí, anto awor aki nan na Kòrsou nos a yega, awor ku e prijs a bai bèk den kare di dos binti, dos binti pico nan ei. Mi ta papiando awor di Sint Maarten, seka nan entrante djadumingu ei, e liter di gasolin a bira dos ochenta i pico. Ke nan ta leu nos dilanti ta bai. Sí, ta hopi caro, hopi caro. Y ese ta mas chiquito sí, bo ta corre menos, pero toch, e ta conta. Awor, e empresario, no, e tin trahadó. Tur cos ta subi en general, e trahadó ta binse ke doño trabou. Y da un chali, cos a bira caro. Kiko bo por, ki nos por yega? Kiko nos por hasi? Kiko nos por regel? Kon e empresario tin ku deal ku e situashon ei? Bo sa, bon pregunta. Laga mi bisa di di humanidat lo bo ke lo bo ke yuda nan, pero kos ta bon por yuda nan kaminda kibrando e negoshi tampoko, pero e ora bo ta wak ok ami ta esei semper mi ta bisa no. Kiko komo empresario i tambe komo trahadó bo mester bo no ta wòrdu pagá pa e ora ku bo traha. Bo ta wòrdu pagá pa e balor agregá ku bo tin pa bo negoshi. Ki mi ke men ku esei? Awor ke nos a kustumbrá di pensa, ey bo sa mi ta wòrdu pagá tantu florin pa ora. Si bo pensa esei, ya, ok, mi a bin e trabou, pero bo ta wòrdu pagá pa e balor agregá. Anto kiko esei ke men? Si laga mi bisa awor kiko minimo loon a bira djes, djesun tantu, djesun tantu, bisa djesdos florin pa ora. Ok, awor e ta keda na bo, e e tipo di trabou ku bo ta hasi aki, esei merkado bisa nos ta paga djesdos florin pa ora. Pero si bo bisa, ey tene ki ami no ke gana djesdos florin pa ora, Mi ke gana 20 florin pa ora. Anto e bisa, ok, unu, ki tipo di trabou ta paga 20 florin pa ora? Of bo puntra e empresario, kiko mi tin ku hasi pa mi, en bes di 12 florin pa ora, mi ta haña 20 florin pa ora? Anto e bisa bo, ey, bo sa, si bo hal e sertifikado aki, ori bo por a siña un kos aserka awe, toevallig awe mi ta mi por bin, mi a bai un training di ChatGPT. Ami ku mi kolega bai, bo sa, mi ta por a us'é así, pero mi di, ey, laat mi bai wak di un manera mas strukturá ki mi por yuda, awor ki mi ta kere mi por produsí mas. Ke men esei ta un dje kosnan, ey, si bo tin. E tin un balor agregá. E tin un balor agregá, pasobra hopi bia, bo sa, e e sistema bieu tabata, ey, m'a yega, m'a traha di tal ora pa tal ora, esaki ta e kos, pero atrobe abo komo trahadó, anto hopi bia, si e empresario por fasilitá ku bo por. Bai un training, por ta hasta pag'é pa bo, etcetera, etcetera, pero ta bo deber tambe pa bisa si bo ke krese, kiko mi por hasi pa mi tin un balor agregá di mas mas grandi. Anto si awendia ta hopi mas fásil, nan bisa antes bo sa bo tabatin un bai bibliotek, awor ki bo por buska online, bo por papia ku hendenan, ey tende ki kiko mi por hasi pa bo sa haña un un balor agregá di mas alto, anto traha riba dje, anto kòrda si. Hopi bia ta banda di ora di trabou. Bo tin ku hasié, no? Bo tin ku siña ora bo a yega kas sinku ora, bo a kome, bo a hasi kiko, anto di ocho pa nuebe mi ta bai un kos adelantá, anto mi ta spera ku aki un par di luna òf aki un ai bo a kaba ese ku bo por haña e balor agregá mas altu, anto haña un salario mas altu. Sí, esei ta un manera. Sí, ta un manera. Tin mas manera ku nos por kon kon por deal ku tipo di situashon asina? Bon, un di e kosnan ta. So hende ta bin riba bo am siña, mi tin tempu òf òf na edat ku mi ta aki siña nada, pero wak prijsnan ta subi i Sí, pero bo tin ku yuda nos ku un kos. Sí, atrobe e e empresario wak ta e ta den negoshi, anto esei mi ta kere hopi hende no ta para ketu na dje no. Mi ta mi ta mira hopi biaha nan ta hasi manera si komo si fuera den e kurá patras di e empresario tin un palu ku ta generá sèn. Anto e empresario úniko kos tin ku hasi ratu ratu bai patras sakudí e palu anto sèn ta kai ku e por parti. Anto hopi biaha nos ta paga tinu na e empresario ku ta parse eksitoso òf ku ta den publisidat pasobra un kos bon a pasa. Pero un parti grandi di nan no ta dje eksitoso ei. Ku nan tambe ku por ta nan no ta paga nan mes salaris òf salaris sufisiente pa nan por paga e trahadónan. Anto bo sa esei tambe konta eseinan lo no ta sali dilanti bisa e tende aki kos ta hodidu pero mi a paga mi trahadónan pero nan ta forma un parti basta grandi. Biniendo bèk riba e pregunta ya un di e maneranan ku e empresario lo por hisa salario di e trahadónan ta e hisa e prijsnan di dje mes. Pero ya, atrobe si tur hende bai hasi koi, e e kos ta keda. Efekto ta keda bira mas akumulativo. E dominó ta bira mas grandi. Mas grandi, si. Ya, podisé òf empresario meskos ku e ta purma unda di bai wak efektividat, efisiensia di su negoshi. Si, korekto. Eduká su trahadónan. Tene ki na kas tambe, tene ki en bes di sali meinta kumpra un pastechi Ku Dios, kumpra un kipashi pan e anochi promé, traha pan na Sí, mi kas. ta mira hendenan, anto atrobe tur, bo sa, mi mi ta gun tur empresario kada kos, pero si mi mira kuantu hende ta kumpra pan ku Pan, kosnan meinta. meinta riba kaya, kiko nan Sí. ta paga p'e, Bo por spaar hopi sèn dor di Sí, hasié bo mes. sí. Anto, ya, e ta un, ami loke mi ke bisa ta importante, ta un eskoho e ta. Sí. Nun hende no ta fòrsá bo, si ta dies minüt mas trempan bo tin ku lanta, bo ta lanta dies minüt mas Mas trempan, trempan, sí. pasobra bo ta spaar sinku florin tur dia òf dies Sí. florin tur dia. Mm, Kome un pan na kas anochi en bes di bai true kumpra Sí. servia ku batata. Korekto. Sí, tipo di kos asina. Ke mende efisiensia huntu. Awo. Den pandemia nos a mira ku tramentu fo'i kas a bira masha popular. Korekto. Eigenlijk e tempu ei uit Forsá. Forsá pa motibunan di higiena, Sí. etsetera, pa evitá. Pero manera wak un pais manera Hulanda nan a ripará ke koi tambe ta trese sierto efisiensia ku efektividat kuné pa nan. Bo ta mira den gobièrnu, bo ta mira den empresa privá, trahadónan tin dianan fiho ku nan ta traha fo'i kas. Ya. Nan ta traha. E, e ta, e ta. E koi, e tambe por yuda? Of e ta recomendabel tambe pa. Ba, e, e ta depende, un kos ku mi, mi sa di basta kompania ku nan ta pone un minimal, pasobra ta tin e tempu e tabata full digital, laga mi bisa esei aki, awor nos a ripará tòg ku e bo sa ta bon ku e trahadónan bin huntu Rato, minimal tantu tempu, tantu bia pa siman. Pasobra atrobe e ta e ta hopi mas fácil ora bo e intercambio pa bo siña un kos si ta online line bai bai wak e ta toevallig el a el a hala bai dal un koffie pafó bo ta mir'é etcetera etcetera pero si e e e e parti digital mi ta kere un un kos hopi bia e mindset wak kon nos por bira puntra e trahadónan okay abo ke gana mas sèn mi ta komprondé dikon pero e kompania tambe tin ku generá mas sèn. Pa pa por paga bo, ki ki ideanan bosnan tin ku nos lo por introdusí den e kompania kaminda nos ta bai gana mas sèn? Tin un un merkado ku por ta, bo sa kada be e hendenan si nos ta bende pan, bo ta tende hendenan ta buskando un pan ku un kos spesial ku nos no tin, por ta esei nos tin ku bai riba dje ori, pero puntra nan puntra nan opinion pa nan pasobra por ta nan tin ideanan ku abo komo empresario no a pensa riba dje. Pero atrobe e kon nos por hisa i genera mas entrada komo empresa. Anto ami lo bisa puntra bo trahadónan pa idea pa huntu nos por implementá nan. Hala mara huntu. No bringa otro. No, bo, uiteindelijk nos, ami ta bisa si nos tur. Traha huntu pa bai dilanti ta nos tur ta bai dilanti. Empresanan ku empresanan tambe tin ku wak kon nan por organisá nan mes mihó, nan ta mas aktivo huntu. Ke bo ta miembro por ehèmpel dies aña di ADEC pero eigenlik niun di bo niun di bo pirsa bo sa tendé no derecho ku nan bo trea bo mes kinan e ta riba su. Sí, mi ta konsentrá inkoop huntu whatever ku bo ta hasi. Sí, tin hopi kompania ku òf hopi tin vários kompania ku ta Kumpra kosnan huntu komo teme kosnan atrobe manera credit union tipo di kosnan nan ta bini huntu pa hasi inkoop gezamenlijk. Mi ta kere ta bon tambe pa e pa bo ta asosia na un of mas grupo di empresario bo tin ya aki na Kòrsou tur empresario bo mester skrijf in na Kamara di Komersio bo tin VBC bo tin ADEC bo tin Chata den diferente branch tambe bo tin anto ami lo bisa lo mi enkurashá empresarionan pa bai pa bo asistí na e reunionnan anto si bo tin kosnan spesífiko bo ta bisa ey mi ta haña importante pa diskutí e kosnan aki proponé na direktiva òf Drenta den directiva ya pa bo por pusha, trek cierto cos, pero ta asina e ta sosode rond mundu, anto hopi bia ya nos ta mira e no pero ta mi competidor, nos ta bisa na action cu ta nos conculega, si nos ta competi cune pero wak si e bolo bira mas grandi. Bo sa, mi, mi, mi keda ku mi 10% di un bolo mas grandi, mm -hmm. maya mas tantu. Maya mas tantu. Anto eri atrobe bo por siña di nan tambe, no? Kon nos por hasi mas mihó pa pa bo por hasi negoshi na Kòrsou, mi ta kere sey un un trabou importante di gobièrnu, mm -hmm. Nan tin ku zòrg pa un bon klima di invershon. Wak pa tin reglanan Claro, y cu e reglanan ey ta, tin wende ta follow up riba nan, pasobra bo bisa, ey mi mester tal y tal vergunning, prome cu mi a mi negoshi, wak pa mi por habri haña e vergunning ey relativamente lie, anto despues bo mester tin wende pa bin controla cu mi ta tene mi mes na vergunning tambe. Esey ta un dje trabounan basico di un gobierno pa wak pa tin e bon clima di inversion. Ora tin un bon clima di inversion, tin hende ku ke riska nan sèn pasobra nan ta ke nan ta mira un buraku den e merkado ei, anto ora e hende riska su sèn e ta lanta un negoshi, e negoshi krese, e ta tuma trahadó en dienst, asina nos ta krese ekonomia ku ta generá mas belasting pa gobièrnu pa e por hinke den e kosnan básiko ku mester enseñansa, siguridat, etsetera, etsetera. Pero nos ekonomia ta hopi lopsided. Sí. E turismo para bira un kos asina importante, e sektor di refineria kai afó, paulatinamente nos sa ku nos sektor finansiero tambe a bira mas chikitu, tur e spin-off di refineria tambe a bira ménos, e sektor metalúrgiko praktikamente no tin mas. E hopi kos ta drai rondó di e turismo ei. E turismo ta hopi kwetsbaar pa tur tipo di shòk. Nos a mira den covid, awor e ke atrobe hendenan bai bia ménos direktamente pa e sektor ei. Nan tin kos, nan tin ku podisé juist bin por ehèmpel ku insentivonan otro, pasobra bo ta papia awor tambe di invershonista no. Un invershonista, mi ta kere mayoria invershonista bin Kòrsou awor ta wak e sektor turístiko pa e invertí den dje. Un parti grandi, korekto. Bo mira e desaroyo na mundu ki bo ta bisa, wanta, mi ta bai, mi ta bai invertí den e sektor, e fásil paso e por kai den otro ora un pa ora, un ora pa otro. Sí. Bon, un dje kosnan, awor ki ta esei nos a papia anteriormente tambe ku den korant a sali ku CHATA, e asosiashon di hoteleronan a bisa ku ey nos tin ku papia komo Kòrsou den ki direkshon nos ke pa e Turismo sigui desaroyá. Mi ta kere esei riba su mes ta un bon desaroyo ku nan ta konsiente di dje. Ami ta preferá di hala un stap mas patras i bisa e tende ki un ta over di turismo so nos tin ku papia. Diversifiká. Unda nos ke pa Kòrsou ta aki 20, 30 aña. Anto tin diferente kos ta kai bou di dje. Bo ta papia un parti di ekonomia, bo ta papia di edukashon òf formashon, bo ta papia di salubridat públiko ku nos sa ku e poblashon ta na Kòrsou so ta rònt mundu ta birando mas grandi, esei ke men mas malesanan króniko, mas kosto, etsetera, etsetera. Pero nos tin ku hala patras anto bisa ey tene aki unda nos ke pa Kòrsou Bai den e riba cierto pilarnan. Uno nos ke pa Kòrsou bai, anto papia ora i bisa, ey, bo sa, Nos ke bai den e direkshon ya ora bo a yabu den un bo tin ku tuma links of rechtsaf riba e kaminda y ora bo ok pa mi sigui bai den e direkshon di e meta mi tin ku bira links aki nan. E ta yuda bo tuma desishon. E no ta nos punto fuerte si nos ta hopi aña ta pidi for diferente sector el a bin ban hunto ban den un dialogo nacional. Si. Hasta esun regular ku normal sa tende ku entre gobierno y cierto sectornan. Gobierno di nan ke nan ke Kuminsá atrobe den aprel. Ta lat no. Si bo tin kuater sinku aña ku bo a. Si e no tabata na un manera struktural anto ya esei ta un di e retonan. Bo mester ta bo mester antisipá. Proaktivo si si. Bo mester ta erachteraf. Si si. Korekto. Nos tin ku siña un dia. Bo sa un di e un di e problemanan mi ta kere ta ku. Nos ta den Reino. E ta zona straño, pero kimikamente kesei. Ta hasi nos laks? Sí, pasobra si laga mi bisa nos nos baka bes boi awa, dor ku nos ta den Reino, nos ta nos ta bin drif atrobe pasobra tin un base ku nos no por baha boi dje, anto esei ta hasi nos flo. Pero Hulanda no ta un chon fia. Bo sa, pero lastimamente anto esei ta mentalidat ku nos a Crea durante di hopi aña cu ay bo sa nos lora lora ta ta basta bon pero ya bo ta mira paisnan si bo bisa ey tene ki nos no ke lora so nos ke excela pero esey ta rekeri cierto sacrificio atrobe enton eynan bo ta bay bo no ta hacia pa mañan bo tin mas san bo ta hacia pa aki dies binti trinta aña mi por genera mas san pero ya ta un bo tin cu Pone e e ganashi riba korto tempu, bo tin ku pone un ganashi riba largu tempu, anto ya, mayoria hende no gusta esei, nan ke instant gratification, anto nos ta kampion den esei. Master nos ta hasi nada, anto. Exigí, ah bon, nos sa nan hopi bia antes ei kos, nos sa nos, como ta yama e kos ei, nos no, no sa nos debernan, pero nos sa nos. Bo, bo. Obligashon ku deber ta mesun kos, si. Bo derechonan. Bo derechonan. Nos ta konsentrá riba e derechonan ku ta bon, pero banda di esei bo mester sa kiko bo obligashon òf bo debernan tambe, pasobra den balansa nan mester ta. Sí, korekto, korekto. Amo bai duro hopi, pero no sé kere palabra. Sí, ta lat, ta lat, ta lat, p'esei. Bira un poko grandi. Nos a papia di gobierno, ultimo insteek ku mi, angulo ku mi ku bo. Ok, gobierno no tabata proactivo, manera bo bisa for den kuminsamentu, Covid tabata un kos ku lo a nos un tiki for base, pero esaki ta algu ku bo por a sintié ta bai bini, pero tòg no tabata proactivo. Houding ku nos tin por esei laks, Hulanda semper ta take care di nos, pero tòg mi ta maginá mi ku empresarionan lo ke tende algo. Mi kere dja sa, siman pasá djabièrnè tambe den parlamento e ku a pegi nan. Nan hasi un anunsio, bai parlamento, parlamento di si, pero ki voorstel bo tin? Mi ta imaginá mi empresarionan tambe ta pensa, bin ku un pakete, un insentivo, un kos. Kiko bo ta kere asina el ta efektivo pa nan di parti di ku gobièrnu? Gobièrnu. Bo sa, ami ta, mi ta kontent ku bo ta hasi e pregunta ei, pero ami ke pone e kos komo empresario no wak Kiko gobièrnu por hasi pa bo? Si abo tin idea ku bo ta bisa e tende ki gobièrnu mester implementá e kos aki, bin kuné. Ke men si bo ta bisa ey nos ta den sektor kiko, nos ta kere si bo hasi manera mi duna un bon ehèmpel Simia ta e e grupo di empresario ku den IT. Sector. Nan a reuni nan mes, nan ta boga pa cambionan den ley, etcetera, etcetera, cu ta beneficia e sector di IT, ta hisa e conocemento, pasobra ta un cos cu bo por exporta hopi facil, pasobra ta online e ta bay. Bo traha un app akinan, si, bo por bende e app na 150, 160 mil hende, Pero bo por bende e app na shete biyon hende ku tin ei-fo tambe. Anto ora nan ta bin ku kosnan spesífiko, ei tene ki hasi un tiki mas fásil pa mi por hasi negoshi etsetera etsetera. Mi ta kere empresarionan por kuminsá ta mas proaktivo manera bo bisa reuní huntu. Sa ku nos a menshoná mi mes ta den direktiva di Kámara di Komèrsio. Mi ta otro mañan anochi tin un Encuentro caminda dos empresario local ta bay papia over di e Blue Wave Effect. Profound a skibi un artíkulo un par di luna pasá, mi ta kere kuminsamentu di aña ku a pasa rònt social media, nan a hasi un research kiko tur e kosnan a bin ku awor ku Kòrsou a klasifiká pa kampionato mundial, nos nòmber a resoná rònt mundu, kon nos por hasi bon uso di esei, pasobra e propaganda aki bo no por kumpra ku sèn. Kon nos por hasi mihó uso di e propaganda ei pa bende nos mes komo isla òf abo komo negoshi? Tipo di kosnan asina ei mi ta kere ku empresarionan mester bisa, ey, koki ta biniendo, kon mi ta inskribí etcetera etcetera pa bo pa bo bai pasobra si no sinta warda ki ora gobièrnu ta hasi e kos pa mi òf un hende tira e informashon den bo skochi bo por sinta warda hopi. Ta esunnan ku ta proaktivo, ey, kiko mi tin ku hasi pa mi haña e informashon aki? Mi ta kere eynan ta kuminsá ku bo ta responsabel pa bo mes i bo negoshi. Sí. Ma lubidá ku bo ta ta bèrdat ku a drenta den Direktiva Kámara di Komersio. Kontá ku e situashon di nos komersio, mi ke mende nos tin hopi nobo. Bo sa op zich. Hopi bia Kámara di Komersio ta midi nan, no? Kuantu nobo ta inskribí. Sí, sí, nos ta, si bo wak tin un par, bon, mi no ta kòrda aña pasá per saldo ku nos lo a krese si òf no, pero tin un kos ku si nos a anunsiá, nos ta bezig ta trata riba ocho diferente tereno. Kámara di Komersio ta hasi un análisis i durante di e aña aki lo bin ku seshonnan kaminda nos ta bisa, ey aki nos ta pensa riba salubridat, nos ta pensa tararap, kiko bosnan ta pensa, anto pa asina ey Diskutí eigenlijk un plan a largo plaso riba ocho tereno, diskutí kiko nos ta kere lo ta e mihó direkshon pa Kòrsou i ora ya hendenan por tuma akshon riba e kosnan ei. Pero ya bo mester pensa i analisá pasobra bo no ta wak solamente kon kos ta awor aki, si bo wak, mi a menshoná mi a bai e training di AI i ChatGPT awe meinta. E kos ei ta bai bira mas i mas. Awor bo bisa, ai na, pero e ami tin ku nes, e kos ta koi kènser ta, aki un aña òf dos aña, den hopi tipo di empresa bo mester tin maske ta e e konosementu básiko pa bo por sigui drai. Anto, awor bo por hasi dos kos, bo por warda te ora ta kasi ta lat, òf bo ta bisa, ey bo sa, laga mi kuminsá wak kiko mi ten ku hasi den e sektor ku ami ta traha. Kiko, kiko e, e, den ki direkshon e koi ta bai? Kiko ta e konan ku mi tin ku siña di nobo, etsetera, etsetera. Ya bo ta bon prepará. Manera, esei ta un di e, e, e bentahanan ku a bini di un dje kosnan bon ku a sali atrobe. Mi, mi no ke bagatalisá ku hopi hende a pèrdè nan bida durante di covid, pero el a trese sierto mehoransa tambe. Awendia ta ku bo app bo ta pidi bo resèpt. E ta wòrdu bo dòkter ta hasi tap, manda e koi elektronikamente pa bo botika, ta yega bo ta yega tuma e remedi atardi ora i bo no tin di warda. Pasa aki, pasa aya, pasa aki, pasa aya, tin sierto kosnan ora nos haña nos, ya, pasobra antes e kos tabata, no, no, dikon nos hasi kos asina aki, pasobra semper nos hasié, semper nos hasié, anto ora bo ripara, ey, e koki ta nesesario pa tin Cierto stapnan anto algun di nan bo ta bisa no porque no ta necesario. Eliminate waste. Juist. Kamer van Koophandel den e situacion cu ta surgiendo aki, e ta bay, e ta bay, pasobra Camara di Comercio semper sa pone hopi curso, Sí, ke tu bay nos ta, sí, online bo por mira, nos tambe a haci nos online presence, nos ta riba tur e Kosnan ei for di LinkedIn, Facebook, Instagram ku tur esei mesa e empresarionan hoben awendia pero hopi di nos komunikashon tambe ta via di social media pasobra si bo ta reach pasobra hopi hopi hende ku djafó tambe ku ta interesá pa bin hasi negoshi na Kòrsou nan ta tuma kontakto i òf wak riba e website awendia tambe. Riba e website bo bo mes por buska bo uittreksel, bo por paga pa bo uittreksel na un manera digital ke men tras di bo bureau bo ta sinta si tap bo ta hañ'e delivered. Nos tambe ta hasiendo nos máksimo esfuerso pa fasilitá kon hende ta interkambiá ku Kámara di Komersio. Anto e desaroyo geopolítiko aki e ta motibu pa Kámara bai tambe yuda den konsientisashon di su miem di e empresanan duna nan tiki guia. Sí, nos lo tin, manera mi a bisa, uno, e banda ku ami nos ta traha riba e e e mi yama un position paper riba e otro sektornan, pero tambe banda di kosnan banda di Kosnan, nan bisa belasting etcetera, semper tin kos tambe lo bin ku kursonan pa hasi hendenan konsiente ei tende ki kosnan lo bai kambia. Mundo a kambia. Kon prepará bo ta. Anto antes ya, mi ke men un kos pasa, nan ta bisa Merka tosa, no no nos a nos a haña grip. Sí. Anto promé por ta, mi ta kòrda na 2007, 2008, e delaster. Derumbe empresarial grandi kaminda merkadonan a kai rònt mundu. Ta despues manera un aña, un aña i mei, nos a sinti e síntomanan na Kòrsou. Awor aki e ta bai tuma un aña, un aña i mei no. Ta por ta awor aki bo ta ripará despues un par di siman preisnan a kuminsá subi kaba. Ke men ku bo ke òf bo no ke si nos ta biba riba un isla, pero dor ku tur kos ta interkonektá asina aki, Bo no ta skapa, bo ta parti di e ekonomia global. Natural tin sierto kosnan ku ta spesífiko na Kòrsou, pero bo no por hinka bo kabes den santu pensa ku si mi no ta mir'é e kos lo no sosodé, pasobra si no lo bo no ta empresario pa largu. No. E grote gemene deler di e podcast aki ta e empresario mester. E empresario mester ta proaktivo. I wak kon e por hisa e balor agregá di dje i su negoshi i tambe di e trahadónan. Arthur, danki di ta huntu ku nos. Un plaser. I asina nos yega na final di otro tres ora ku djina. Nos a papia wei ku Arthur Rosaria, business i executive coach. El a kompartí ku nos su pensamentunan kon pa tòg den e tempunan difísil ku nos ta bai mustra di ta pasa den aki. Anke ku Trump a bisa ku diripiente tin dos dia ta papiando bon ku e iranesnan, prijsnan kuminsá Anto nan a nenga. Pero e iranesnan a nenga si. Wordt vervolgd. Pero kon den e tempu difisilnan aki tòg, ya, empresanan por ta mihó prepará. Ta kòrda bon manera nos a bisa mayoria di e pueblo trahadó ta na e empresanan mediano i chikito nan ta trahando, ke mende ta importante pa nan tambe. Danki di ta huntu ku nos i te na un próksimo okashon.